Kunento engandiphathi kakuhle myeni wam. Kwenzeke Ubuya ngorhatya oko kwezi ntsuku. Nale nto yophangela ngecawe andiyiva ncam khona. Andiyiva myeni wam. Intoni? Kaloku Maqhinebe ndiyasebenza pha. Ndim umphathi pha. Ngoko ke kufuneka ndihlale ndisemsebenzi zinintsi izinto endizenzayo. Ndiyayiva tata le nto uyithethayo. Le yokuphangela ngecawe andiyiva yona. Andikazi uyiva nangoku. Jeni, nithi utheni nalo mfazi? Ndithe ndiya uphambene Maqhinebe. Ndithe ndiya emsebenzini yintoni enye oyifuna kum? Sure. Yeah, ke bona. Abafazi aba batheni na? Tata uya emsebenzini okanye uyotshitha. Uyandikrexezela tata, Uphambene? Maqhinebe uphambene? Usabheka ndiya. Usabheka. Besendisitsho Hayi. Besendisitsho. Tata andithi ndiyakutyhola. Andithi ndiyakutyhola tata. Hayi andikrexezela le ndoda asoze. Uyabona le? Hayi andikrexezela. Ayindicengi nondicenga bona nje. Akasandiphathi nondiphatha. Yo. Maqhinebe. Yo. Makhonjwayo. Andiyazi le ndenziwa yila ndoda. Yena le ndiyenziwa ngoqholo. Yo. Makhonjwayo. Okay. Makhonjwayo. Njengo umdala ungaka. Wakweva phi indoda esebenza ngeca? Hayi ke ngumaqhinebe. Yilento uza sokuqadazela uqhina awunqonqozi nokunqonqoza awubulisa nokubulisa. Makhonjwayo. Khaniphendula umbuzo. Wake wayibona phi indoda ephangela ngecawe? Ibuye ngobusuku ezinzulwini zobusuku. Ima ke Maqhinebe. Makhe ndixele lapha. Andithi indoda yakho ingumphathi pha emsebenzini? Ke ngoku xa kukhona umsebenzi ofuneka ugqibezela mayingaphangeli xa. Makhonjwayo. Ndicela Uyabona uqholo sendenze isibhanqa kwanela. Ndicela nawe ke ngoku ungazondenza isibhanqa. Ndiyakucela ngoba la ndoda iyanditshithela la ndoda, iyajola la ndoda. Ithi kum iya emsebenzini ngecawe, ibuye ebusuku. Yo. Ima ke Maqhinebe. Ima sisi ima. Ndicela ukuxelela. Ungaboze indoda uyityhole ingqondo. Andimtyholi. Ima. Ndikunikeza nje i-advice ngaphandle kumali. Mamela, ungaboze indoda uyityhole. What do you mean ndiyamtyhola? Uyabona? Into zakwenzeka. Uza kuthi engayenzi into ayenze. Asogqiba athi uyenziswa. Uyabebehleleyenza njengokwenza la khona. Uyawazi amadoda azothi ayenziswa nguwe. Mamela ke sisi. Khawumlinde abuye nomsebenzi. Uthule uthi cwaka. Naxa ibuye uthule. Wamkele qhawe nalento uthini uyasebenza. Enye nenye izazivelela. Kaloku apha emhlabeni kuthiwa akukho nto ifihlakala kude kuphela. Eyenzeke mnyameni iye ivele ekukhanyeni. Ndiyacebisa ke Maqhinebe. Yazi ndicinga le nto ithethayo yobana ndingamthumi. Uyayazi indlela ebeqiniseke ngayo xa bendimbuza ngoba ndimbuzile naye. Into yobana yintoni le yakhe yokusoloko esithi uyaphangela ngecawe. Indlela la ye waniphendula ngayo uye waniphendula okomntu ongenzi into nyani. Kodwa ngeke. Zibhaqele. Kungaqhunya kubasiwe. Zibhaqele. Engika umbhaqo vele uthula uthi xa. Ngoba into zonke uzovela yenze lento. Athi lena nguwe nje ubusoloko umtyhola. Yayiva loo nto?
Hayi mama. Nyana. Hayibo. Ukhangele ngonwabanga kwenzeke? Hayi mama khona qha nje ndidiniwe yho. Oh, all right ke nyana. Khawuhle ke nyana. Khawubambisa apha. Nidlale njalo mkhudulwane. Kube ninawe ebholeni. Hayi mama suba sathetha sidliwe. Lo hayi kaloku nyana. Ngiyamenzela lo ndoda. Kaloku uyinomnye namhlanje, uyinomnye kusasa. Hayi mama ndiyakuva. Hey. Mama, usisi uyaxela ukuba umane ehamba neyandoda yakhe. Hayibo. Yenda. Zizinto ezinkulu ozithatha phe ezizingaka. Okokuqala uyikwekwe, okwesibili uncinci. Hayibo. Mama, esikoleni bayandihleka bathi usisi wam uhamba nosugar daddy. Hey, yenda. Walibona ukuthetha izinto zamantombazana nje ukuthetha igusha zinabani? Hamba uyasigusheni. Ha? Awukhathalanga manje hamba uyasigusheni. Hayi kodwa mama, lento usisi ayenzayo ayilunganga wayo. Yenda, hamba. Umntwana mawasoza ngabi nami. Ngenqaba intombazana. Hamba, uyonqaba igusha sekulate. Ayisuka. Chini. What if unyanisile into? Ngoba bona unezinto engaziboni kakuhlapha kusindiso. Kofuneka ndimnosindiso. Kungathi kanti undana unyanisile. Papa, mawona sithando sami. Yo, awadini nobulombe nolama encinisi. Ndidinwe okwesitishwa esikoleni saneza ngithuke ngasingalala. Hayi, awuzokwazi kaloku ukulala epracticini. Yo mama vesokolisa nosisindo mane ngezixakezelo vela ncane ngathi ukwapajahe khona. Mpusindi, lo uyilida. Angazimisele. Yo mama ndingakhokhela ngcono nengula. Maqina. Mama ukhulula ngepractice. Okay, ke sithando sami. Yo, ndilakuyani sifike wena ulungisela i-practice. Asikhawulezeni guys. Unjalo ke wena ke unjalo xa sizopractice lokufuna sikhawulezise. If asikhawulezisi uyaloba awufike sifikile. Yani ndlela ngayi kata sakhe kuhamba netsiyo. Oh, chami guys, aseni wethu. Khona kwamele ndileqa khona. Qaliseni. Ha, chona ngitso. Umitha wentombi ehlolayo Amanyala saka safelisisi. Sipractice nini ke ngokunani? Kodwa sipractice ngiyafonela. Hayi ke. Sana khathala ngoku. Ngiyabuya. Yabona ke thina sithini ke? Hayi masana ngesokoleni ngomso. Baby uxolo wethu ale akonto uxolo yona. Kunini ndihlela apha ndilindene nawe? Hayi man, hayi. Bengisaqale pha. Umuntu abotsho xa ngaba into ongazuyenza. Kodwa teki. Bheka, bese ndijika nayo ipresent yakho. Ngiyamntu wami. Ungayivuli. Enkosi sithando sami. Yazi ke? Ngathi ndikhuthaza wena. Ketana napha kula hotel akudala ufuna ukuya kuyo. Ndikubhukhela. You mean emvomvo? Ndiyathanda sami enkosi. Ndisavuya. Bakhalisela. Masiyama. Singasachitha ixesha. Tu akafike sana ndiyamaza ade ngibazise mina basiyaqala ngokubhathakela. Yima ngoku awuliba uyahlekana. Awungenda.
Hey, futhi nakuthiwa umane uhamba nendoda yentshebe, imane kuphi imali. Khawutsho-ke isuke kusaphi. Uhlala lapha. Ungenaphi nje wena apha? Sengiqhela kakubi wena yebo. Akulingi ngiqhele kakubi, awungeni ndawo. Hayi, ndihambe. Hayi. Ndikushiye ndoda yentshebe. Hayibo, uphi na usisi wakho? Ucingana nendoda yentshebe pha. Indoda yentshebe. Awushoni, uphatheleke sana umbhaco wakho. Oko ushiye ekhaya ngala mini. And ke thina-ke besise-practicing naphezulu. Kungoku sisuka khona. Yebo, shofuna nathi akho right nje. Hayibo Chomi, kwenzeka ntoni? Unone guys, andisebende yintombi. Intoni? Hayibo. Hayi ke ngoku. Hayi ke, ilombhaco wakho. Uzawuthini ngoku? Ndiwuthini mna ndimfundi. Sho, washiya lezo zitya sana. Hayi, masimqoqele mama kangasafika kunje. Mfethu, ayinguwena omntana mfethu uziyanda lo kudala womfundi. Ibita athi ngiyenze. Ubona yena namhlanje akasindanga thina kanjani yo kaloku kunini ndamfunda. Amasongamisa sobona ngayo mthana. Dudu ntombazana. Ngoqala wamca uwelela izandleni zami. Kodwa waphinda umva ke yacaca bantu kuyisile wena usungo wami. Uphambene ngokwena njalo kuthena ngowasawuzidala apha kum. Mna ngikundalo andisidalanga ndidalile. Qoma ntombi ndafa kukubetha zinyanya zasekhaya. Mazikududle kuba ke mna ndizenza into ezinzinto songekhohlwa ndini. Ufuna ucaba ngoku ngike phansi isitya sigcwele. Ewe, kwayanondaba namiga wakho ubhetayo mna. Kwenzeka mntana, ndiyakuthanda bayintoni? Kwenzekeni? Bakugxothile practicing? Mama ndikumashile eceleni. Hayi, wenze ntoni Simiso? Kwenzeke ntoni? Thetha mntana ndikhululeke. Ndicela xolo ndinikisakho mantombi. Yo! Yintoni uyithethayo? Hayi, Simiso, yintoni uyithethayo? Xolo mama. Unisela ubani? Mama ndiyaxolisa bendiyendekile. Ndiba unikisela ngobani? Mama ndiyaxolisa. Indoda edala kangaka? Hayi. Indoda edala kangaka? Ndiyaxolisa. Azikhamsi ebelanikazi zona balondolisa koma ya. Isibala sikayihlo. Hey. Into ezokwenzeka ke. Kwawulile kwakufika. Into ezokwenzeka. Kukuba uzokwendela kuyikhona nandoda indala. Uzoyowendela kuyo. Uzoyifonela ngoku. Aswazi sithi, isibala sikahle. Thixo. Into ethini? Hello. Hey. Ungubani ndithetha nabani ndalungisa umonakalo wani? Yo. Makhonjwayo ngumonakalo wani lo thetha ngawo? Ngumonakalo wani uthetha ngawo? Ndazi monakalo mna. Ngumonakalo wani wonoko? Hey. Hayi andizugezelwa nguwe makhonjwayo. Andazi mani monakalo mna. Khona into endiyaziyo. Akho into endiyaziyo makhonjwayo. Ndizeka bani ndinonkosikazi wam mna. Ndinomfazi wam nendimthandayo isithandwa sami. Mna ndinewam unkosikazi thuthu sami sokujika emadrayini. Khona into endizoyizeka apho mna. Hayibo. Yo. Niya ukulungisa abantwana benu babafundise banantsike kakuhle baziphathe kakuhle uzogezela lapha kum. Makulinge. Awulinga into yokudlala mina. Yo. Azothene na. Imani yofuna. Geze.
Thina. Uyazi babe ndiyicinga apha ebusuku le nto yelanxiwa. Hayi noba seyidlalela izilwane kaloku ngoku endawo. Hey, inzima le nto. Ngoba nale kwekwe ayibhali ayi. Yinto. Kata, nakuntwana omdoshe bethenga efonini. Makhonjwa yima kaloku ima sithethe makhonjwa. Andithi undigweqele efonini. Yini makhonjwa? Andithi undigweqelela efonini. Mandixolise makhonjwayo. Yini kodwa makhonjwa? Ndiyaxolisa nkosikazi, ndiyacela nkosikazi uyini. Uxolo maqinelo. Uxolo sisi. Yayazi siyavana. Kodwa into eyenziwe indoda yakho andiyithandanga. Makhonjwayo. Ngeba ndimophisile. Yima makhonjwayo yima ndiyacela makhonjwayo. Bangeva abantu apha ekuhlaleni ndingayi. Ndiyakucela yima nkosikazi yini makhosikazi makhonjwayo yima kaloku. Yima sithethe yini. Ndiyacela ungathi nawe intombazana. Makhonjwayo ndiyacela ndizoyilungisa mna le nto. Ndiyacela undimane. Oh uyavuma uyilungisa ngoku? Ewe hayi ndizoyilungisa ndiza kunika inkomo zibene. Ufuna zibe njani? Kulungile. Okanye umzekelo? Hayi kulungile makhonjwa ndinika enhlalo. Zizozani? Ndizawunika ndisazoqale ndihlale phantsi kaloku ndithethe nabantu basekhaya. Uzawubuya ke mhla wenza lezo nkomo. Uzifuna nini ke wena makhonjwa? Ndifuna ngoku. Ndiyacela kaloku inkomo zikho ngoku yonke into kusafuneka qale ndiyilungise. Zizobuya kusasa ke nayo. Ndicela Eze nazo. kaloku wena makhonjwa ndicela uhambe naye umntwana lo nokuyawubukeka ngenye indlela. Uzijonge uyabona uzana nazo kusasa? Kulungile makhonjwa. Ndiziyeza. Awundazi? Intombi yakwakhiwa mna undijonge. Nakanjani kusasa? Masabe wena. Solunikeza sibaya sakho. Yini kodwa? Uxolo mfana. Nkosikazi, ndiyacela ngoku usulila nkosikazi. Ndiyacela siyilungise le. Masithethe nkosikazi. Ndiyacela yini nkosikazi? Bendisoloko ndikubuza mna. Kuba ngumsebenzi otheni lonke cawa. Nkosikazi, yini? Xolo. Ndicela nokundimamela. Yini? Ahlisa ulanga nkosikazi, ahlisa ulanga. Oh. Ngeke kaloku. Usana. Oh nkosikazi. Ndahendeka nkosikazi. Nabantwana bangakwazi ukuziphatha. Ngababa nkosikazi, ngabantwana. Oh, hey. Umntana kakabuyi nangoku. Hayi mfazi akakabuyi futhi ke ndimncamile. Ukuba sisohlwayo sikaThixo esi ayisinzima. Kodwa ke ngiyasamkela. Oh hayi ke yima athi namapolisa wade waya kanene waphinda khona. Yo. Ayutho. Sondixelela ngabo. Oko bebethe bayaphanda. Kamba wena ngonje bandihle kanje. Ndiyangena kweli langa. Ndisuka khona. Sisuka kumkhangela. Hayi ndincamile. Sendiphelele. Andike apha khona usenokwenzeka uba ufile nokufa. Hayi ke. Ungabulinga uhlolele umntana. Usindiswa uzawubuya ephila. Uzawubuya ephila usindo uzawubona engena apha kulaa nyanga etakataka engulasindi wethu simaziyo semthandayo. Ungabulinga ulahle ithemba mfazi. Utsho no? Hayi mina sendikhululekile ngimxolile. Xa sendilindele nje amathamba akhe okuba ndingcono. Bekunini kaloku ngoku. Masihlale emthandazweni uzawubuya usindi. Uzawubuya right. Uyabuyisa oluncumo. Ndifuna oluncumo kaloku mna ebusweni ba. Kaloku uyazi nje mfazi okokuba intombame kuphela kwayo. Ndizothini ke ngoku? Uyandazi uba sendishiyeke nayo nendoda yabhuka. Ndimndedwa mna. Hayi ndizothini ngona? Yo ayikho buhlungu. Hayi kodwa ke mfazi xa usitsho okokuba mandinyamezele. Hayi masihlale ethameni sithando sami. Hayi. Nkosikazi. Hey, wande. Hayi, ndithi mandixolise. Nkosikazi. Uxolisa wenze ntoni ngomnye nami? Hayi. Wena sithando sami. Eneneni ibiyinyaniso le obuyithetha. Ibiyinyaniso.
uyawubonga usisi wakho lo oyena muntu ondithambisileyo hayi ibiyinyani zonkosikazi ngeyiphi ngithetha ngayo tata hey le ungithola ngayo balonkosikazi ibiyinyani wena nkosikazi okuyo nje kukuhendeka nje okukuphandla kodwa ndiyakuthembisa ngeke kuphindeke sisi olele hayi hayi sisi wenze kanjani uthetha kanjani naye mna kudala kaloku ndimzama wow Oh, kaloku ngumfowethu lena wena sisi ndikhule naye. Ndazi zonke indlela zihambayo, ndiyakwazi nokuthetha naye. Wow. Kaloku akaziweyazi yena ngeke ayiqonde into basikhule kanjani. Ngeke ayazi lonto leyo. Hayi ndiyakubulela dadwethu. Noko wakhila umzi kababa. Ishe kwenza kwamoshakala. Ubungekho nje hayi bekomoshakala. Angisavuye enkosi sisiyeva. Siyabulela kakhulu. Olele nkosikazi. Hayi kaloku. Wala sisi kunina sakugqibela. Hola nanunjani? Endiyaphila akasemhlolo umntwana bofona. Ngiyambongela. Nisaqhuba konje kunzima? Sisaqhuba sisi futhi ngokusigcwele. Baninzi abantu abasayo. Ayike sisengicela ukwami ngade ngingcoliswa umtata kudala lokho efuna andimenzele it. Okay, akho ngxaki ezisho. Hayi baba. Oh, nkosami. Ngasangaza afane nami. Aziphathe kahle. Hello, Mama. Njani? Njani? Ayazi ngikaliswa nje ubuhle bakho. Ngiyathatha kodwa futhi wathanda. Uwe lo dume ngokumodela. Yeah, of course it's me. Yazi ngithanda umene. Ngithanda ya. Serious. Oh, I guess I'm sorry now, Joy, like this. So. Athi Jola noSipho. Benza kumana. Right? Ndiyaphindela Shaka ngoba nguduma nje lokuthetha naye. Bethi yangoduma bendibhida udakhondithi. bekulida. Abayaphumana na uduma. Hayi but khulani ngicela ba hayi nomuntu wami so. But ke nawe ungayihoyi lonto leyo yabo. Ungayihoyi ungamconfront just to avoid unnecessary drama. Yo tata usatshisa baphandle ngathi ndikazi lahla ebhedini. Ubuhleli phi na ntombami? Tshene konini ndikulindile. Oh, mna benditsisi uzanethi. Hayi tata beningahlalanga tu esitolo xa ndisenadibana nosisindi wangixolisa. Usindi? Ubuyilo? Tata kubonakala ngathi umanxa abuya ngokuba ebephethe namabhegi akhe. Oh, ebephethe amabhegi. Hayi tata aphe enhle umntana ungambona. Umntwana? Unomntwana? Apha endlini. Sodlala naye. Hayi tata wenze ukuthi unathi ikhohle. Ngiyaphila umphela umsehle unjani. Okulena inhliziyo ebuhlungu oko wahamba. Iphatheke kakubi lengakwazi nokutshona phi. Kodwa ayisenamsebenzi mntana makubuyile. Ngiyaxolisa mama. Nami ndandineentloni zabantu balapha ekuhlaleni ndaqonda uba ngcono ndihambe. Hayi ke mntanam, abantu soze bayeke ukuthetha. Athetha mihlele. Hayibo, ubuye nonyana na? Mama. Hayibo, ngubani nuyise? Male wethu. Manje wethu Ngihamba ndikhulelwe mama. Ngumntana katata. Yo, hayi ke mntanam. Ngenye ingxaki ke ngokule sindizela nayo. Kodwa kofuneka endle iqho. Asinokundla sodwa tu. Yeba. Funeka sivuke ekseni siye. Asoze kaloku. Ngoku engazi kwanto ekuphika. Funeka sile makondla. Kodwa sokukhulisile semdala zethu. Ukubhanqa kufana nobe benziwa ukusindiswa asikufuni. Nothi la kuleyo timu. Safumba phambi komama bethu sathi sogcina. So ke mabenjalo. Ima aya. Let me get this straight now. Since are you saying into bana
akufanelekanga sibe nabhobhodlwana nje senjiba isimele kusoheva imstaff soncumisana nje kuphela. Hayi sasa sithi siyayanga apha oliphisa amabhodlwana. Khawuthule Nantsika, ibe singathi nokuthetha nawe. Oh. Khawufunda ukumamela. Uma uqala umamele kuqala before ukhyale ne. Benthetha no-Aya phayana. Okay. And I was just asking for your understanding there. Okay. Ukuthule man. Okay. Guys, umuntu xa bezazi into abanakazi uyilandela le mithetho, ashiye in peace sale thina. Thana ndisiquthu ngamehlo ngoba ngeke ndathi ngifuna uphuma mna. Aninganeni ngicule kambi mna. Rha, Tengo. But if kikwa khono of ozamongela futhi andizuyitolerate yonke lonto. Ayike tsho mntu. Wemachola yo mama. Tata. Hey. Uthule bese kulapha. Hayi. Impi lento. Nkosikazi. Tata. Khawukutsho nje. Umakhonjwayo lo uza naziphi namhlanje? Uzundibuze myeni wami. Nam andimazi. Lo mfazi kalo bese singasathethi elide ixesheni. Ngoku uthi unendaba afuna ukundixelela zona. Endiyangoku ndiba kwayicinga kalo nam ndicimbaza le ntombi yakhe. Phike mntakabawo yaduka nezo. Hayi nene uyawufika ndingekho ke mina. Hayi tata. Alekile ndiyahamba ngoku. Hayi qholo ndicela ungahambi. Because kaloku andimazi uzothi nomfazi andifuni ke kwafike ndindodwa namntakabawo. Hayi nkosikazi hayi. Hayi ke. Eyo. Hayi. Jonga tata, jonga ngexesha eli. Yabona unemizuzu nje i17 uba angena apha emnyango. Ndiyacela myeni wami. Hayi ke nkosikazi ngivile. Nkosi qholo. Kuba ngolihlobo utsho ngalo. Nkosi. Eyo. Azi. Dintombi ema kululeka mawa ema kululeka dintombi ema kululeka Hey, yazi Jomi, usizethu lo yalihlaza igama ledrop yethu. Abantu bahamba bethetha ngalento yakhe yokuba uhamba erhuqona ngamakhwenkwe apha esitratweni. Intoni? Yinto yanini ngokuleyo? Into yayizolo and kufuneka kuthethwe naye ngoba kaloku thina sikhathele ukuhamba sihletywa abantu ngathi siyenze sonke lento yakhe. Hey, akandazi kakuhle ke usesethu. Usiswa lento yakhe yobumodeli. Uyasika eyona nto mamakhe uqinisekile into abana yonke into ihamba ngendlela kanti yena ubhizi udlala amakhwenkwe apha esitratweni. So ke ngokutshomi uzawuyithini ke ngakule lento? Ayifuni wena ke leyo ifuna mina. Ya, hayi sana ndithu. Amanzi. Nkosikazi. Hayi. Ndisuka pha embizweni. Ewe. Awu. Hayi. Kuyathethwa pha ngamadoda. Kuyathethwa pha. Yintoni ngoku? Hayi nkosikazi. Molweni kwaqhinela. Hayi, awuphendule nkosikazi. Angathi ingane ngibe ngokule. Molo makhonjwayo ninjani? Siyaphila mashina bekunjani? Hayi ngosindiswana lo. Yo. Singanceda ngantoni? Thetha Sindiswa, thetha. Hayi sana lwam. Yintoni kaloku? Oko wawuxolisa ngoko ndadlula. Udalo mna kuloo nto le ndawuxolela sana lam masijongeni phambili ngoku. Hayi, sobe safe. Hey!
Ngokabani? Hey. Nkosikazi. Imaqholo yinyani le ndiyivayo ngoba uba ngaba yinyani myeni wam so help me God uba yinyani ndiza kushiya uthi sa Yima nkosikazi. Oluphi uhlobo lweziyoliso olutyalo awunokwazi kaloku ukuthatha umntwana wam umnike enye indoda uthi umntwana wenye indoda. Uyayibona nkosikazi? Uyayibona? Ngokabani? Akubo wam. Oyena ise walumntwana ke. Sahamba saya eMonti. Mntanam. Hayi futhi yaqala ukubona ubani wena khona. Sindisa. Uyayibona ke le Uyandiyeka. Masandazi namhlanje. Andimazi lo muntu mna ndiyaqala ukumbona. Undihlaza okwesibili. Undihlaza okwesibili. Suka. Mama Thatha lo mntana. Thatha mntana siyami. Uzotsho uthathe umntwana iqhola. Hayibo, tata ngowakho lo mntana uyayazi ndihamba ndimithi. Nanko yena ise womntwana uvelile ke ngoku. Thatha. Mama kekho Thini? Thatha siyahambe. Uthatha uqola ndimali. Thatha siyahambe. Nawo. Unyana wami wasilisa. Andikwazi Andiyazi namhlanje. Hayibo Sindisa ngishoda. Ushitani. Kuzobuya iphela. Yo. hayi ndibe ndibukela imuvi Nkosikazi. hayi iqholo Hey. yini isidima sikamakhonjo Thini? ngomntwana nje olimene ongazazi umithiswe ngibani Nkosikazi. Azosuka wena myeni wami. Bayaxabanisa abantwana. Bayaxabanisa abantwana nkosikazi. hayi ndixolele qholo Sure. hayi ndixolele myeni Thini mfondini? yo hayi Uhlala uhleli nje vele usulelwe ngetyala unyama ngamafutha unyama ungakangwitye. sibonke uba kuvelile inyani Salindo, Mrs. Terry. Salindo, Mundaba. Salindo, mi ho akalali. Salindo, mi akalali. Ay, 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 akalali. Salindo, mi akalali. Salindo, mi Katsho ke sisi, ukugaxa abantwana okubenzayo. Yabo sisibizeni. Kaloku ndivile into abantwana nomtsala-tsala amakhwenkwe apha esitafeni. Amakhwenkwe mna. Mamela ke, ukhaleze icace nje into yakho ngoba le nto yakho kumodeli iyakusisa. Ukhaleze usitsibele ngapha ngugqubasi. Ke sisithi ndenza into yonke understand ndiyaqolisa ukuthi uziphilise. Ngena ngaphakathi. Okay, girls, mayithi ingoma. Ukuthi hayi umntombi ungasenabo. Washolo wena. Ukuthi hayi umntombi ungasenabo. Washolo wena. Uyayisholo wena. Washolo usebenzile nyana. Usebenzile yabona nyana. Awuyiqhubha kanje lento. Inene uzawula ubambe kanje nyana. Ubambe kanje.
Manthemba izakubuza ndonelisa lo. Hayi. Kuba ndincama ne-relationship yam. Ungakhazeki nyana, kuzawulunga. Kodwa ke nyana ndiza kuphinda ndiyiphelelise. Oh, hayi mandibulele, mandiyabe bangade babone. Khawutsho bafo wafumana njani laa ntombi yakho baba so? Hayi bafo, umbuso wakho usukaphi? Uyaphi? Nje mfethu, ukhona intombi endifuna kwezi ntombi zencinci. Awuzomgcola bafo. Uthi ndibambele ifowuni bafo. Iyaringa bafo. Hayi. Siphuma nje kanjalo. Bafo, yami bafo. Ngiyafuna unqanda ezagusha. Ngiye napha kwaNkosi, ngifaka kwaNkosi, ngiyofuna lamaphepha bafo. Okay bafo, ngifuse bafo. Ayihamba nayo bafo. Okay bafo. Ayibonani. Welisayo bafo. Nkosi bafo. Thank you. Baby. So ke la picnic awunthembise ngayo isasekhona futhi. Picnic. Oh, sinasaba ngikho man. Kulesini ngengikwazi. Ngakho lesini Spanish ngiyakusa. Spanish. Sisipane esitheni ningasazi njengomuntu wakho. Kaloku ndifumene i-call. Izongwa so surprise akuxoki. Xoki. Akho call oyifumene nje soyihleka ngami. Ndakuxelela mos ukuba bendifuna ukukusurprise ikhona ifuna izulu ngwami. Jonga ke bhuti. Until ndiyazi ba inyani into uyithethayo awuhambi clever. Uzohlala apha. If waba inkani kuphelele phakathi kwami. Hayi ke mntakabawo, ngithi ke sithe sisaxoxa. Kwathi qhi umfana ekuthiwa nguZulu boy what. Xa engena wathi singake silinge usindiswa phiswe ngumntwana wakhe esaphila. Hayibo, sothuka sonke mntakabawo ngoba kaloku usindiswe bethe ngokaqhileka. Hayibo. Hayi nene ndikuxelele. Ewe sisi. Nami le nto ndimangazileyo. Hayibo. uZulu boy nomntwana. Hayibo chomi. Udini baba nto ethetha ngila mama inyani. Hayi mana nangayibhidile nto. uZulu boy utshintshile. Ukutshintsha yinto yalomntwana. Uyangiqhela lo mfana yazi uzondazi. Yazi ntoni chomi. Naye suggest bana uqale uthethe naye. Ungenzi izinto zomsini. Ayibona lo itshayo. It's a long way to go chomi yam. Andifuni nova nzoyenza indlela yami ngoku. Rha. Gela. Molweni njani? Molo nyana. Ngeke damnisa kwazi ukuqhubeka nalento ngoku. Ngisikele relationship yami. Hayi nyana sizoyilungisa wena le nto unandi ke mingakuhle. Ndiza kunika nyana, ndizakunika yonke imali yakho nyana. Ukusindiswa undise court bese uclaim papa man support umntwana lo ithini nangoku nto ndifake ematyaleni lento yakho. Ecourt imali. Hayi. Support kwenza ntona? Hayi inkosikazi khona nje into besisayihlanganisa apha nonyana. Mamela utata lo wandithenga wathi mandithi umntwana asindiswa ngumntana wam. Ngoba akafuna ukundibhatala imali yam. Hayibo, udinga ngantoni mfana ndithi? Masala napho nomodlane umuntu akasindiswa. Nkosikazi, umntwana akasindiswa nako utatakhe akundini. Hayi nkosikazi. Manje nkosikazi sizayilungisa le nto. Ndiyakucela nkosikazi. Wehlise nje umoya. Hlisa umoya nkosikazi. Sizayilungisa le nto izawulunga nkosikazi. Mna nawe uphelile namhlanje. Hayi nkosikazi, angeke. Yini nkosikazi? Yazi ndiyahlonipha nye nami. Yazi ndiyahlonipha yabona namhlanje. Soze phinde umbone usale nawe nalamanyundululo kunini nje kumnyamezele qho. Yini kodwa nkosikazi? Sizayilungisa nkosikazi le nto yima nkosikazi. Yini?
yini qhina kawusale phansi yini ngiyacela nkosikazi ngiyacela ngalonga izinto suzithatha ngale ndlela uzithatha ngayo yini nkosikazi ngiyacela sizoyilungisa le izolunga nkosikazi ngiyacela hlisa umoya nkosikazi mandoda ngiyacela nkosikazi hlisa umoya le izolunga hlisa nje umoya nkosikazi sukwenza ngolala yini madoda ngiyacela nkosikazi wami yini hlisa nje umoya nkosikazi sizoyilungisa lento izawulunga lo mntwana lona sizoyilungisa indaba yakhe sizoyilungisa indaba lo mntwana hlisa umoya yini qhinelo yini kodwa khawuhlisa Nabiso mamakhe andithona uzoba yi-good boy unyibe bayanhle dlale nomama ndithi uzodlala nomama khona indithi asihlala yabo imoto le ithini imoto sidlala yahamba imoto yeye ufuna chips na andithawuza umhlupho ugogo mntana khule ufunde ufenhle asibanisisa pha andithi uzofunda ubenhle wena mntana ukhupha ugogo umthengele izinto ezinhle mama kho uhleze nawe boy yabo uhlezi nokuthanda mntana Ndixolele maqambe wam. Nam andizenzi nto nje. Ndicinga ngale indebe yasedlule kodwa ngoku selingapha kwamandla. Ndizamile ukunyamezela kunyamezeleki. Bendingayazi uba uqholo angandenza kanje. Umntwana yena ndisatsho nangoku ngokatatomkhulu kodwa akusenyama. Ndiyathemba uzohlala kahle. Ndicela uzundikhulisele umntwana wam. Umnakekele. Umxelele uba ndiyohlezi ndimjongile. Ndiyohlezi ndinaye. Ndixolele mama. Uzulu boy. Hayibo lo mfana wathi uzomgulisa ngoku. Mncane kaloku. Sekuphele 20 minutes okufonelana naye and ifona akayibambi. Senizothetha face to face ngoku. Atsho. Andinokwazi tu ukuthetha face to face nalafana. Uzondithambisa sonke andifuni nova. Hayi ngositha apha ephone. Cacile ke sithanda uzolinda kude kubuye ukanxele. Ngoku kumele ndijongane nelimelemele lingusindiswa ngoba nguye udale yonke le nto le. Ayihlisa umoya mnganami kuzawulunga. I'm with you. Thanks friend. Hello, Sindiswa. Yeah! Sindiswa. azenze umuntu kodwa madoda yini madoda wona lento kuleqa izikate wasezengwe ecingweni andisazi noma ngilungise kanjani masenje iyeyo awu ngithune nxaka somsi wami wemajola yo